Иҳаҩсыз асабша аҽны Алхын ақыҭа ахадара ахыбраҿы Урыстәылатәи аҳақьымцәа нап адыркит русура. Абраҟа згәабзиара уашәшәыроу ауааԥсыра ирылшоит агәаҭарақәа рхыҵра. Уи мҩаԥызго рхыԥхьаӡараҿы дыҟан аԥышәа бзиа змоу апроктолог. Ҷыдала иазгәаҳҭарц ҳҭахуп, абраҟа ргәабзиара аҭагылазаашьа гәарҭарц шрылшо Лыхны адагьы ақыҭақәа Дәрыԥшь, Џьырхәа, Хәаԥ рҟны инхо ауааԥсыра. Раԥхьатәи амш азы ауаа даарак ирацәамзаргьы, агәаанагара ыҟоуп иаарласны урҭ рхыԥхьаӡара ишацло. Обследование жителей четырёх сёл близлежащих в плане колопроктологии, урологии, хирургии. Будут приезжать доктор-педиатр и бесплатно осматривать всех пациентов, давать рекомендации. Пока идёт речь про выходные дни, про субботу. Но потом мы посмотрим, как будут люди приходить, и подстроимся. Это могут быть будние дни, мы это будем заранее предупреждать, объявлять. Иара убас уи аҽны ҳара ҳаиҿцәажәеит Лыхны ақыҭа ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Бганба. Уигьы ақыҭауаа рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит, ргәабзиара аҭагылазаашьа еилыркаарц арахь иааирц. Абарҭ ақыҭақәа Лыхны, Дәрыԥшь, Џьырхәа, Хәаԥ, ишәасҳәоит, абра аҳақьымцәа иҟарҵо рызегьы хәыда-ԥсада иҟарҵоит, шәгәарҭоит, ачымазцәа зырацәоу иаҳдыруеит, ақыҭаҿы иҟоуп, амамзаара иҟоуп, иԥхашьаны имааиуа, шәааи, шәыҽгәашәҭ, рызегьы дарагьы еиҭасҳәоит, хәыда-ԥсада. Агәаанагара ыҟоуп иааиуа амедицинатә гәаҭарақәа раан ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иацлап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.